Voilà, mesdames et messieurs, bonjour. Grand plaisir pour moi de pouvoir vous retrouver ici cet après-midi en compagnie de Jörg Brerbul, directeur de l'Office fédéral des assurances sociales, à l'occasion de la prise de position du Conseil fédéral sur la votation du 24 septembre concernée à la prévoyance vieillesse. Et peut-être en préambule, quelques mots pour rappeler, je crois, quelques éléments qui sont importants dans ce débat. Le premier, c'est que la nécessité de mener une importante réforme de la prévoyance vieillesse, premier et deuxième pilier, est absolument incontestable. Je crois d'ailleurs qu'elle est aussi largement incontestée. Le deuxième point qui paraît très clair dans cette question, c'est qu'un tel but de réussir de faire une réforme importante du premier et du deuxième pilier ne peut être poursuivi qu'avec un réel compromis. C'est la seule chance. Wieso ist es so wichtig, dass eine Reform jetzt funktioniert? Wir kennen die Herausforderungen. Wir wissen, dass die wirtschaftliche Situation und vor allem auch auf die Finanzmärkte ist nicht heute dieselbe, als sie noch vor 20 oder auch sogar vor 10 oder 12 Jahren war. Zweitens, demografische Entwicklung. Ich glaube, ich brauche nicht wirklich das viel näher zu erklären. Es ist auch unbestritten, auch unbestrittbar. Man sieht einfach die Demografie, wie sie sich entwickelt. Und es ist jetzt diese Passage vom Erwerbsleben, aktiven Leben zur Pensionierung für eine ganze, sehr zahlreiche Generation, die Babyboom-Generation, die beginnt jetzt. Drittens, die gesellschaftliche Entwicklung. Die letzte Reform, die letzte wichtige Reform, gelungene Reform ist schon mehr als 20 Jahre alt. Und in dieser Zwischenzeit, die Gesellschaft hat sich kontinuierlich entwickelt. Flexibilität, Teilzeit in der Arbeitswelt. Und diese Entwicklungen muss man auch Rechnung tragen in der Altersvorsorgesystem. Und der letzte Punkt, das ist auch eine große Herausforderung, dass es gab keine erfolgreiche Reform der letzten 20 Jahre. Die großen Linien, die der Bundesrat fixiert hat, die sind wirklich respektiert. Ist alles drin. Oder alle die wichtigsten Punkte. Stabilisierung der ersten und der zweiten Säule, Sicherheit der Finanzierung der Altersvorsorge für nächstes Jahrzehnt und auch Sicherung des Rentenniveaus in der ersten Säule und obligatorischen Teil der zweiten Säule. Je crois que le Conseil fédéral l'a dit et redit, nous n'avons pas développé chaque détail du projet comme il est ressorti du Parlement. Mais personne n'a exactement ce qu'il voulait. Et c'est peut-être bien le signal que le travail a été fait jusqu'au bout. Et la force maintenant d'une démocratie directe et d'un compromis, c'est de se dire, voilà, on a combattu, voilà le résultat, de regarder ce qui a été fait de part et d'autre et de se demander, c'est la seule question qui reste, est-ce qu'il vaut mieux le statu quo avec ce que cela représente ou est-ce qu'il vaut mieux prendre cette réforme avec ce que cela représente? C'est ça, la force d'un compromis et du débat qui nous attend. Ja, es ist schon eine Herausforderung für eine Gesellschaft, in einer nicht so einfachen Zeit die Kraft zu finden, in einem sehr sensiblen Bereich wichtige Schritte zu machen. Ist aber auch ein Test für eine Gesellschaft, ob wir das wirklich können, es tun. Und es hat auch zu tun mit Verantwortung. Der Bundesrat hat seine Verantwortung übernommen. Sehr klar und deutlich. Wir haben die Arbeit gemacht.